Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ibu-ibu sidang pengajian yang saya muliakan, bersyukur kita kepada Allah, mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Berselawat kita kepada Rasulullah, mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Seyogyanya jadwal saya Rabu kemarin kan. Kebetulan saya baru pulang dari Malaysia. Jadi pergi ke Malaysia selama 1 minggu. Penceramah kakimu ya? Enggak. Kalau di situ penceramah enggak bisa, Pak. Harus mendapatkan izin dari kerajaan. Cuma saya di sana ya sekedar jadi imam lah, bisa ditunjuk jadi imam lah dekat masjid, dekat rumah, famili orang rumah. Diboleh lah, boleh ke Malaysia, pulang di situ lah ponek pula. Tambah pula saya pergi ke luar daerah ceramah Isra Mi'raj. Kemarin baru pulang dari Lipat Kain dan Simalinyang namanya. Alhamdulillah pada hari ini kita berjumpa walaupun saya agak parau-parau sedikit. Bicara Isra Mi'raj bukanlah perkara yang baru bagi kita. Setiap kampung memperingati. Ada yang aneh, ibu. Pernah saya pergi peringatan Isra Mi'raj. Inti Isra Mi'raj itu kan salat. Sudah dan ceramah dulu babagin lah jambal leh. Jambal nasi. Makanlah sesedol jemaah kok. Sudah makan Nabi pulang sodon lalu semayang sang jole. Apa pula lah namu agaknya tidak kan? Awak memperingati Isra Mi'raj itu salat tu ya. Sudah semayang Nabi pulang lah. Kena masuk situ. Apa salah? Sudahlah semayang lalu bawa makan kan? Banyak kau sudah dan macam-macam ibu-ibu. Pernah pula saya berjumpa dengan ibu-ibu mengadakan peringatan Isra Mi'raj pakai baju kaos pendek tangan. Mokok lo tambah le, Pak. Belusi mokok. Ilaha illallah. Di mana orang ya? Nak boleh sabuin lah. Rahasia perusahaan. Ya. Isra Mi'raj itu adalah salah satu mukjizat Rasulullah. Mukjizat Rasulullah, ibu, banyak. Sesuatu yang luar biasa, peristiwa luar biasa diberikan kepada Nabi dan Rasul, itu namanya mukjizat. Nabi bisa mukjizat yang pertama Nabi itu Al-Quran. Mukjizat yang kedua Isra Mi'raj. Yang ketiga membelah bulan. Bulan mak dibola. Iya orang Nabi yang Muhammad cuba bola dalam bulan tua. Turun surah Al-Qamar. Nabi bisa mengelurkan air dari sela-sela tangannya. Habis bekal air di peperangan, minumlah dengan air itu. Nabi bisa mengenyangi masa jamuan makan, makanan sedikit, orang banyak.
Diundang dengan Nabi lu pe makan sudah maghrib. Bertiga undangannya di bola 80 dan Nabi. Iso mak ada ndak? Undangan bertiga datang 80. Oh nyang sesodor lah. Lapola caror. Jadi Nabi kok banyak mukjizatnya. Zat yang pertama Al-Quran. Sampai kini Quran kok apa awak rasakan mukjizatnya. Doma mana ama doma pane ambil ayu putih ko bacong Al-Fatihah dengan penuh keyakinan insyaallah sehat. Ada yang kena kesurupan baca ayat kursi di dalam Al-Quran insyaallah sembuh. Al-Quran Sifaul lima fis sudur, obat bagi hatimu. Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa. Syifa itu arti penyembuh dalam hati. Kalau ada orang kena apa baca itu. Ada orang yang mau melahirkan, payah melahirkan, baca surah Maryam. Di mana hamil-hamil, kok nak lain hamil sendok kali kan? Anak nantu siapa yang hamil nanti supaya mudah melahirkan baca surah Maryam. Ada juga ibu-ibu kita dulu dia ingin anaknya nanti tampan seperti Nabi Yusuf. Bacalah surah Yusuf dulu, baca tiap malam baca surah Yusuf dengan harapan anaknya nanti tampan seperti Nabi Yusuf. Tapi ayah tidak tampan. Ayah hitam, ama hitam juga. Ayah hitam, ama hitam, mana putih. Ayo aku boleh ya. Ya, anak aku niang. Kalau putih anak, kalau hitam kalau dua aku luang dari rumah. Inyo punya aku nyendaknya. Ya. Al-Quran mukjizat Nabi. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sungguhnya Al-Quran itu kami yang pelihara, kami yang turunkan dan kami yang pelihara. Jadi dijago keaslian Al-Quran kepada Allah Ta'ala. Yang kedua Isra dan Mi'raj. Dalam surah Al-Isra ayat 100. Saya kalau tidak salah di sini ada disebutkan bahwasanya kami kan percaya ke wang Muhammad sebelum engkau. Kalau dalam Al-Quran tengok saya. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tabjura lana minal ardi yanbu'a. Kami kami beriman ke wang Muhammad kecuali engkau bisa mengilurkan air mancur dari dalam bumi. Bisa nak ngolnai itu memancur air dari bumi. Yanbu'a. Au takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjirul anhara hilalaha tabjira. Atau engkau punya kebun korma, anggur dan korma, di sela-selanya ada air mancur. Kalau tidak bisa orang membuat itu tidak akan percaya kau anda. Autus kitos samaa kama za'amta alaina. Kisah apa? Atau jatuh langit itu berkeping-keping ke kami. Ini cakap orang kan? Itu lo minta deh. Au ta'tiya billahi wal malaikati qabila. Atau engkau turunkan malaikat dan Allah nawang sabu itu duduk berhadapan dengan kami. Oh itu ya. Au yakuna laka baitun zuhrubin min zuhrubin. Atau rumahmu dari emas.
Lantai ome, tiang ome atau ome. Kau mangbu aja. Mana makna lapar napai ke Mekah, umrah atau haji, di samping Masjidil Haram itu ada rumah tempat kelahiran Nabi. Itulah sedang direnovasi rumah. Saya dapat berita dulu pernah mau dirobohkan. Abi apa mak mato eskapator lu ndak bisa mengalir mak, ndak bisa lah. Aku orang kudu peloping nyuma Rasulullah. Ndak bisa dia angking dah. Umat sampai kelahiran Nabi. Umat sederhana aja. Au tarqa bis sama, atau engkau naik ke langit. Kau tengok mak. Au tarqa bis sama, atau engkau naik ke langit. Di sekian banyak permintaan orang kafir Quraisy tu ikutin nama Isa Nabi. Pun caro sampai naik ke langit. Dia sudah menghadapi berbagai tantangan. Istri tercinta Siti Khadijah meninggal dunia. Paman yang selaku penolongnya meninggal dunia. Kaum kafir Quraisy sudah bersilantas angan kepadanya. Pergi ke negeri Taif, dia dilempar dengan batu. Di saat sampai kepada titik yang terendah, hai Jibril, jemput hambaku Muhammad. Jemput hambaku Muhammad. Jemput. Saya ingin menghibur beliau. Jadi dalam hidup kau hasado menghibur diri. Sekali sobek enggak ya anak kok rumahmu suruh buyaro pe berkarya wisata, bang. Jadi rumah tahu aja. Sekurang-kurang ke Sungai Hijau. Kok dapet minal masjid ilal masjid. Jadi upama kau perlu dihibur sampai kepada titik terendah. Bukan ke abang rumah kau mau, ke apa rumah kau sesekali mula bang pelowa melola pengapo ke tempat-tempat yang apalah ya, menenang-nenangkan diri kita, bolehlah. Maka Nabi pun seketika dia tidur dekat rumah saudaranya Ummu Hani, datanglah malaikat Jibril, dibolala dada dona biru, dibedah dada Nabi itu, dibuang kotoran-kotorannya. Setengah riwayat mengatakan Nabi mengalami pembedahan 3 kali. Umur 4 tahun, umur 6 tahun, dan umur ketika pergi Isra Mi'raj. Setengah ulama mengatakan 2 kali saja. Di rumah Halimatus Sa'diyah umur 6 tahun dan ketika Isra Mi'raj. Bedah dadanya, diangkenglah sifat-sifat buruk dalam hati. Tu mak kau Nabi lu ndak apa wangi tu mak. Ndak ada wangi tu. Ndak ada badon-dondong. Ndak ada iri hati dengan orang. Nyalah bangkit nan hitam-hitam ada sodok. Allah sudah dibuanglah kotoran-kotoran. Awak apa cara awak? Maka menghadap Allah itu perlu kebersihan hati. Apa cara awak? Berwudu. Jadi awak memberosiong apa awak dengan wudu. Wudu awak. Kan salat kan as-salatu mi'rajul mu'minin. Salat itu adalah mi'rajnya orang beriman. Maka wudu itu ya perbedahan awak. Wudu elok. Berkumur-kumur. Apa makna berkumur-kumur? Mangke cakap-cakap awak cako yang loda-loda. Ya. Sumpah serapah, caci maki kepada suami, kepada tetangga, kepada anak, kumur-kumur. Masukkan air ke dalam hidung, apa maknanya? Menghilangkan kebencian. Masuk telinga, apa maknanya? Menghilangkan marah.
Orang kalau bongi siga telinga. Iya. Itu setan loh. Maka awak membasuh telinga sikut Pak. Maka kalau orang kesehatan mengatakan naik tensi awak. Bapak cara menurun tensi awak. Pegang telinga kok. Tapi awak megangnya orang. Kalau orang megang tambah naik tensi awak deh. Mana lo megang telinga rumahnya? Awak megang telinga awak ke bawah ya. Kau tu ambil uduk lo basuh telinga kau, pegang telinga kau, urut ke bawah dengan air uduk tu. Setan tu sikuti pasagang lah. Bau uduk elok-elok berasiakan hati awak. Sudah itu lah siap ala. Tak pakai bejek-jek, pakai lemnya itu dia aku kini orang ibu-ibu kini operasi kan pakai lem juga nih kan. Itulah operasi itu pembedahan itu dari ilmunya Isra Mi'raj tuh ibu. Ilmunya dari Isra Mi'raj Nabi. Maka Nabi mulailah berangkat, dipersiapkan kendaraannya namanya Burak. Burak itu artinya barkun, barkun itu artinya kilat, secepat kilat. Copek daripada cahaya, kilat itu cahaya. Copek dari kecepatan suara lah. Kalau awak nampang pesawat Saudi Airlines dari Batam ke Jeddah 9 jam. Tapi kalau awak berdasarkan ayat tadi sebentar saja sampai. Dalam perjalanan timbul pertanyaan, Nabi itu apa dek ke Baitul Maqdis lo dulu mak? Apa nak naik je ke langit? Apa salah naik je ke langit dari Makkah dari Kabar langsung naik ke langit? Ngapu lo ke Palestina tu lah? Apa jawaban mak? Apa jawaban? Siapa dapat semiliar? Siapa dapat semiliar hadiah? Jawab. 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 PR jawab. Jawab. Rupanya ibu-ibu dari Ka'bah itu kate sejajar itu Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ko adalah Ka'bahnya para malaikat. Kalau dari Baitul Maqdis ke atas babus sama, pintu langit. Situ juga berlalu. Maka kalau apa ke Baginang, ke Pakambau, ini jalan itu kok kian yang keranto tu pula dong leh. Ya wawan, itu pai leh. Itu dia jalan lah. Maka pintu jalan utamanya itu dari Baitul Maqdis tarik lurus ke atas sampainya babus sama, pintu langit. Langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh. Nabi sampai ke Sidratul Muntaha, sampai naik lagi. Dan bisa dari Muhammad sampai siku, bisa nyawang, bisa katakan tak bisa kali. Bayang aku ibu. Apa maknanya itu? Sampai Nabi menerima perintah salat. Ubek kegelisahan, kesedihan cakosanan salat itu. Bila Nabi ko oleh istimewa oleh Allah mangkekan kegelisahan tadi, obatnya adalah salat. Tiga oleh rumah dari Sidratul Muntaha tu. Pertama salat, nan kedua ayat Al-Quran surah Al-Baqarah ayat terakhir. Amanar rasulu bima unzila ilaihi mir rabbihi wal mu'minun. Dan selanjutnya yang ketiga adalah diberikan keampunan untuk umat Nabi Muhammad bagi yang tidak melakukan dosa syirik. Tiga oleh ya. As-salawatul khams, salat 5 waktu diberikan 50 kali
dalam sehari semalam. Turun dari langit ketujuh ke enam bosu Nabi Musa. Nak kan tolok dia umat Nabi Muhammad. Umat dan aja godang-godang badan. Tinggi-tinggi. Nak tolok lah. Minta kurang balik. Kurang jadi 45. Kurang lu balik minta 9 kali boleh balik. 9 kali 5 45. Tinggal 5 leh. Nah 5 tu pergi minta kurang dia apalah. Nak tolok je dah. Malu dah. Itu apa maknanya? Maknanya adalah syariat untuk umat Nabi Muhammad itu adalah banyak kemudahan. Syariat untuk umat Nabi Muhammad banyak kemudahan. Tapi nak boleh ditinggal nama. Selama orang pun awak harus salat. Ya. Indak tolok togak dah duduk. Indak tolok duduk dah tidur. Indak ju tolok tidur dah dalam hati. Indak ju tolok dalam hati disolati. Disolati itu mati kan? Mati. Maka umat Nabi Muhammad diberi keringanan. Ama pergi berjalan jauh diberi keringanan. Berlaku jamak dan qasar. Jamak itu mengumpulkan 2 waktu dalam satu waktu. Ama beko tadi di Bukit Tinggi lah sembahyang zuhur ama di Bukit Tinggi. Beko entah macet, beko di jalan dah balik. Jamak sekali untuk asal sekali. Boleh. Ada juga yang berpendapat untuk apa lo diambil jamak tu Ustaz? Awak kan pakai motor pribadi awak mah. Bisa awak turun, misal haji mano, tiba beko awak kau turun beko motor awak banyak. Betul itu. Kalau dalam kondisi normal. Tetapi kalau macet, kemuko ndak bisa, kelakang ndak bisa, 10 kilo panjang macetnya. Saya pernah jumpa itu ibu-ibu. Maka kalau di beda Allah Ta'ala kemudahan ambil. Pula diambil. Ibu-ibu jangan salah. Subuh nak boleh dijamak dah. Ya. Pun aku semayang. Lari nyamak tadi. Apa tadi? Tidak ada itu. Subuh tidak ada jamaknya. Zuhur dengan asar. Maghrib dengan isya. Ya Pak? Qasar itu yang dipendekkan tuh 4 jadi 2. Maghrib ini tuh disingkir lah maghrib lah. 1 setengah aja lah. Lah, jadi ada yang apa? Kemarin saya ke Malaysia kan. Rombongan saya itu 20 orang mak. Nak ngerti senan secara orang. Tibolah sampai wak kau balik kau jadi jamak julenya tu. Yang kau tu maghrib tu semayang situ. Nak jamak lo kaisa kali deh. Untuk apa dia jamak siku wak manya ndak berjalan kecuali bekok di bodoh orang kau bekok tu entah ke mana-mana tak Kuala Lumpur tak ke mana jamak lah. Tapi kalau di rumah dia juga yang tu apa dia jamak? Ya? Itu hati ibu. Banyak awak kau nak mengerti bo solat Quran, ndak mau bertanya orang. Maka ibu jangan malu-malu bertanya itu. Jamak qasar. Qasar tu yang 4 disingkat jadi 2. Di apa kan? Jadi 2. Maghrib tak ada. Ya, rukhsah. Puasa macam itu juga diberi keringanan dari Allah. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Kalau kalian sakit aw ala safarin atau dalam perjalanan fa'iddatun min ayyamin ukhra. Boleh kali berbuka ganti di hari lain. Payah ganti hari lain tu mak. Payah mengganti kan. Tapi kalau le tolok. Apalagi kalau dalam pesawat ke Jakartanya. Ndak kan perlu dia. Tapi lah boleh mak berbuka ke Jakarta masuk kan bulan puasa kan. Boleh mak berbuka. Tapi untuk apa berbuka nak ngapu jual di pesawat tu dah. Malah makanan dihidangkan dia kan. Hanya mana dia ambil.
Tapi kalau ke Malaysia awak mak endak le ada makanan mak bawali. Ada makanan kalau pergi ke Mekah, Arab Saudi, haji dan umrah, ya banyak makanan disediakan untuk kita. Tapi kalau awak pergi ke Malaysia, awak mau ali dalam dunia nak bayar awak dia. Nak bayar mau piayo lah. Jadi kalau amak sakit boleh, tapi kalau demam selemanya nak boleh mak. Pun nak puasa demam selemo dan. Pun nak puasa sakit gigi dan. Masuk situ dah. Tapi kalau nak lalu nasi dah. Dah. Nabi sampailah ke bumi nak mencitong ke orang. Ya, nak mencitong ke orang banyak, bapu caro kau. Ya. Monungnya Nabi cakap. Lalu Abu Jahal. Apa monungnya Muhammad? Aduh ke situ. Aduh dan pe malam tadi pe Isra Mi'raj dan. Kau yo menarik cerita kau. Nya Nabi ko nak mencitong kau banyak tu bapu cara ngumpul orang. Medan cewang ya. Alah le Abu Jahal. Gak banyak. Kau mainlah Muhammad ko lah mu cerita bau le ha. Datang lu banyak le Pak. Saudara-saudara, malam tadi dan pai Isra Mi'raj minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, naik ke langit ke Sidratul Muntaha, pulang saya menjelang subuh. Bila wang gila kau Muhammad. Tak masuk akal citong kau dah. Bila wang gila. Pada waktu itu terbagilah 3 pendapat manusia. Yang pertama adalah orang yang menolak, tidak percaya sedikit pun. Itu rombongan Abu Jahal. Kelompok yang kedua adalah yang antawiyo indak ragu-ragu. Ya. Kelompok yang ketiga adalah yang menerima. Ikuti kelompok Abu Bakar As-Siddiq. Orang lah heboh, datanglah ke Abu Bakar. Abu Bakar, Muhammad lah buat cerita bau le Abu Bakar. Pe menemu perintah solat nyinya. Lapelah ke lagi ke tujuan. Kenapa pendapat wang dulu Abu Bakar? Ni siapa nak bercerita? Muhammad. Kalau Muhammad nak bercerita, lebih pada itu percaya dah. Itu tidak bernama Abu Bakar Siddiq. Itu tidak bernama Abu Bakar As-Siddiq. Jadi amak tak perlu ragu lah. Kelompok mana apa ibu kau? 3 yang menolak, yang ragu-ragu, yang ketiga yang menerima. Mana? Menerima. Nabi kau pai dengan jasad atau dengan mimpi? Jasad dan roh. Ini banyak lu berselengkol mak. Ndak pai Nabi lu jasad dah. Mimpi Nabi lu nyanyinya. Kalau mimpi Nabi lu nyanyi untuk apa lu orang heboh-heboh? Dan kalau pernah cerita kat mamak dulu mah. Mimpi dia menjadi imam di Masjidil Haram. Dah ada orang heboh sang juara. Ini mimpinya. Ya. Mimpinya, Pak. Ternyata mimpi saya itu jadi kenyataan. Jadi kenyataan mimpi itu, Pak. Percaya, Pak ya? Nah, saya mimpi saya menjadi imam di Masjidil Haram. Pasti amat tak percaya. Percaya nak? Dia boleh. Dia boleh nyelapai ke Mekah. Banyak juga pergi ke Mekahnya. Banyak juga pergi ke Mekah kan? Tak ada sama aja lah. Jadi ibu-ibu, ternyata untuk menjadi imam di Masjidil Haram itu jadi tanyong siapa yang di belakang. Siapa yang belakang? Kalau jemaah haji dan jemaah umrah
Mula semayang mak dulu jalan apa? Yang tajuk dulu. Buya imam. Lah kan jadi imam dari nomor kan. Jadi imam dulu mah. Semayang tarawih, semayang tahajud awak. Mau jadi imam jemaah haji Indonesia di belakang. Baik di Nabawi maupun di Arab. Di Arafah saya ditunjuk menjadi imam. Di Arafah lo pada orang kan. Saya ditunjuk jadi imam. Lotir dan nyondok mah. Dia tak ditunjuk oleh orang. Nak dia bisa dan tunjuk dari sana. Dia jadi imam saya. Tak apa-apa. Engkau lah gak kau mana. Jadi menjadi imam di Arafah. Nabi ko memang jasad dan rohnya berangkat. Jadi oleh utama Nabi itu solat itu. Dia apa solat ko jadi fokus utama? Karena solat itu mutiara yang berharga. Mutiara. Manfaatnya luar biasa. Di antara manfaatnya itu adalah solat kunci terkabulnya doa. Apa? Nak macopek terkabul doa mak-mak kah? Berdoalah di dalam solat. Bila-bila baca doa dalam solat buya, ketika sujud terakhir atau dalam sujud atau sebelum salam. Dan nak doa murah dapat zaki buya. Apa doa buya? Boleh baca ya? Ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq Zul Quwwatul Matin Urzuqni. Ya Allah yang maha pemberi rezeki, yang maha kokoh, Urzuqni, beri aku rezeki. Lepas nak baca doa itunya? Lepas nak baca doa itunya? Baca beko ya. Ya Razzaq, ya Razzaq, ya Razzaq Zul Quwwatul Matin Urzuqni. Ya, beri aku rezeki. Banyak doa mak dalam solat dia mak. Boleh di dalam solat, boleh di luar solat. Kalau awak nak pergi ke mana-mana, solat ya mak ya. Mak nak pergi ke Malaysia, nak pergi ke mana-mana pakai naik pesawat, tiba takut awak. Kau kini kan ada pesawat jatuh kan? Dah pengaji di sana naik pesawat kau mak. Dan tahu rahasia kau mak. Takut di sana naik pesawat kau mak. Kau nak tapasur nak pergi potong ke Malaysia dulu mak. Takut dia naik pesawat tu. Orang lolok orang dalam pesawat. Dia nak motor lolok dalam pesawat tu. Salat lah dan lah. Ke Malaysia potong kau. Salat apa nama? Salat sunat safar. Salat sunat untuk perjalanan. Sudah salat ke berdoa lah. Selamatkan perjalanan ya Allah pulang balik. Mudahkan urusan Allahumma yassir wa la tuhassir. Allahumma yassir wa la tuhassir. Apanya aman terjadi? Sebelum bangkit rumah tiba hujan lobek potui beyeyo mak. Kau di benar apa kan? Bangkit jemaah empek je nya. Jemaah empek bangkit. Libo hujan lobek iyo potui beyeyo mak. Wah, ditunda penerbangannya, delay. Jadi jam 5.30 bangkit. Lah kau hujan, tobanglah pesawat dengan lemah. Tiba di hati mak, tiba potui kilek tu. Maknya dah. Alah bolehnya dah. Sekali dulunya, sekali. Eloklah. Nama membuat kat sana apa? Sedangkan ke Makkah 9 jam. Kau 10 minit pun lamanya kan? Tahu tak? Selamat di bandara. Dok pulang. Salat lah balik. Dok pulang mak. Elok cuaca mak. Elok cuaca. Terang beneran. Saudara-saudara, sebentar lagi kita akan sampai di Bandara Sultan Syarif Kasim Pekanbaru. Tiba awan tobal. Alaleh. Menembus apa kau mak? Turbulence ikut kau. Goncangannya. Takut kau mak. Maka UBE salat tu tiap. Salat tu tiap. Salat
kunci terkabulnya doa. Dah. Salat adalah anak kunci surga. As-salatu miftahul jannah. Jadi kalau awak masuk surga tu, salat itu kunci anak kunci. Kalau tak salat orang ngapul bisa masuk surga awak dah. Salat kunci penyelesai masalah. Wasta'inu bis-sabri was-salat. Mohon pertolonganlah kamu kepada Allah melalui sabar dan salat. Kalau ada masalah mama, tidak ada jalan lain lah. Adalah diselesaikan dengan salat. Beliau salat duha, beliau salat tahajud. Salat mempermudah datangnya rezeki. Duha mak ya, duha 4 rakaat pelgetek ya. Banyak rezeki Allah. Salat menambah kemudahan memperoleh rezeki. Ibu yang saya hormati, itulah kira-kira yang kita perlu sampaikan. Bulan depan adalah masuk puasa roh. Alah ya, alah ya, alah. Jadi ikut terakhir itu, ke terakhir. Jadi ibu-ibu, tanggal kalau di Muhammadiyah tanggal 8 boleh. 9 boleh terus buat. Pokok hari Selasa tu kalau yang Muhammadiyah ala tarawih. So pagi 2 Rabu baru pemerintah. Nyeneng. Tapi kalau apa tu tahun tu. Jadi berarti itu yang terakhir. Ambo hadir, selamat berjumpa kembali setelah Lebaran, setelah Idul Fitri. Saya sudah berjanji dengan jamaah Masjid Al-Muhsinin. Insya Allah saya jadi khatib Idul Fitri di Al-Muhsinin. Salo Kalau kemarin jadi khatib di Al-Azhar. Ya. Insya Allah mana jemaah dekat-dekat situ, saya jumpa nanti saya salat jadi khatib Idul Fitri di Masjid Al-Muhsinin. Maka saya selalu kadang hadir, kadang tidak, kadang menyinggung ibu-ibu. Awak saling bermaafan. Kok le salah cakap, salah contoh, salah apa, le bersedia ibu maafkannya. Ikut penting mak. Bukan saya dan ibu-ibu, ibu-ibu dengan kawan-kawan semuanya. Mari kita sambut Ramadan. Marhaban ya Ramadan. Sambut Ramadan dengan hati yang lapang. Yang si seorang oleh ya Zakia dulunya. Sambut Ramadan dengan hati yang lapang. Marilah kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat kita.